Kapinga Koht, maing ko. Soutik mwahu koarusie. I pahn weliandi ngehi oh riei kan, brothers and sister, oh pil me wia atail leader kan nan pere wet oh share ong kitail mahsen en Koht de ehukihong kitail sapwellimen Kauno mahsen pwohnget. Eri, I men pekihdahte komwi en iang ie oh saloulou, kasamwo Ngehn Sarawi, pwehki pouse mahsen en Koht duwehte ahi wesikkasei. Ei, duwehte dahme Kauno mahsanihong uhk ken wiahiong mehn kakehlaka ong riatail mehteikan. Ie, oh pil ansowohte uhdahn mahsen en Koht e wia mehkot me kesempwal ong komwi oh ngehi. Eri, ahi title en pwohnget e pid pwoson. Pwoson ni palingehn. De ni wai re kin nda, faith is your spiritual eye. Eri mwohn ei pahn doula, I men kitail en ehupene oh kasamwo Ngehn Sarawi. Okay? Kaidehn Ngehn Sarawi uhdahn ieiang kitail, a mwo. Kitail ehupene oh kapakap. Pwe mahsen en Koht en kak kohwei oh lel wasa me konehng en lel, oh ihs me men, ihs me Kauno me mahsen ong pwohnget en pweida ni mwaren Sises Krais. Kalahngan en komwi maing Koht, pwehki sapwellimomwi mahsen me komw pil kaunopadahr ong group de ministry en kaunopada. Komw mahsen maing Koht, I wia weliepomwi ambassador de soun dipwisou ieu me komw pahn doadoahngki pwe komwi en mahsanihong sapwellimomwi aramas akan. Ni mwaren Sises, I kihong komwi ahi kaping, kasapahl, kalahngan. Oh komwi me lingalingla. Ngehn Sarawi, I poakohng komwi. In Jesus' name. Amen. Okay. Amen. Eri, topic en pwohnget me I koasoia eri kapwan, pwoson me wia mesatail ni palingehn. Okay, eri I pahn kohsang nan pwuken Ipru. I mahsanih, I mwahngih me palilaud en kitail wadekehr ire pwukat, ahpw I pil men wiahte mehn kataman ong kitail. Nan Ipru 11, iretikitik 1. Maing ko, uhdahn e kesempwal pwoson. Okay? Pwehki ma sohte omw pwoson, a komw sohte pahn kehlail nan mour wet. Pwe ih omw kamehlele Kaun emen me ke sohte kilang mesomw, me kahrehiong omw pil wia ngihngihtehte oh lel met. Okay? Eri nan Ipru 11, iretikitik 1, e mahsanihong kitail me pwoson iei kamehlele mehkan me kitail kin koapworopworki de wie kasikasik. Wadki mehkot me kitail sohte kilang. Kamehlele mehkan me kitail sohte kak kilangki mesatail. Okay? Pwoson iei kamehlele mehkan me kitail kin koapworopworki de kasikasik. Kamehlele mehkan me kitail sohte kak kilangki mesatail. Me wehwehki kitail kilikilang, ahpw kaidehkin ke kilikilangki ni mesomw me riau. Ke kilikilangki ni palingehn. Okay? Mehlel uhdahn e kesempwal pwehki ni ahi kilikilang mwohn ahi weweid de ieiang Kauno, ma sohte pwoson de kamehlele, e pwoson rehmw, komw pahn sohte kak kehlail nan mour wet, de ke pahn sohte kak, Kauno pahn sohte kak en doadoahk rehmw kehlail. Idipek. Okay? Eri. Kupwur mahk kihsang nei notification. Telephone. Eri. Kapinga Koht. I men wadohng kitail story pahn ohl emen, iei Elisha. Ahpw mwohn ei pahn kolahng soukohp Elisha, I men kitail en kilangpene mahs mouren Moses. Nan Ipru 11, iretikitik 24, lel 25, me mahsanih, pwoson me kahrehiong Moses ni ah laudlahro, e sohte men inahnki sapwellimen Farao serepeino, de sohte men mihmi nan ihmw ieu me diren gold de silver. Okay? E sohte medewe pwe Farao e wia koht en pohn sampah wet, de wia aramas kepwehpwe men pohn sampah. Ahpw ih pwoson me kahrehiong Moses, e sohte kilikilang dahme mihmi nan tehnpas me keirda loale. Sounpar 40 e mihmiki, e kekeirda pahn nein Farao nah serepein. Ahpw ih pwoson me kahrehiong Moses ah pilada sang nan ah mohngiong en iang sapwellimen Koht aramas akan lokolok sang perenki dihp ansou mwotomwot. Okay? E pilada en namenekla pwehki Sises sang ahneki kepwe kesempwal koaros me mihmi nan Isip. Isip e wia weliepen sampah. Okay? Eri uhdahn e kesempwal, nan iro uhdahn mehlel ong ie uhdahn kesempwalki pwe palilaud en kitail, kitail kak tengala ni dipwisou. Ei, kitail kak tengala ni soahng kan me kitail kilikilang. Ih kesempwalpen pwoson mwo pwehki dahme kitail kilikilangki mesatail mehn ansou wet. I sohte kesikesiahte dipwisou, I pil kesikesia ahmw kahpwal akan, I pil kesikesia soahng koaros me ke loiloisang. Ma sohte ahmw pwoson ke pahn sohte kak go through de lella palio sang dahme ke kilikilang. Okay? Eri uhdahn I kapingkihong Kauno pwe ih pwoson me pahn kihwei pweren mas ken kak kilang ni palingehn mehkot me uhdahn palio sang paliwar. Okay? Eri, ih pwoson me kahrehda Moses ah pilada. Nda, okay, I pahn iang sapwellimen Kauno. Kilenglahng hope, kilenglahng koapworopwor ieu mwowe. Iei Sises Krais. Okay, uhdahn duwen ahi kilang uhdahn, I don't know, surprise me. Duwehte I medewehla pilipil, e wia pilipil ieu me uhdahn pil beyond human. Pwe anahne, you know, kekeirda, ese medewe kowe Moses, kekeirda nan ihmw ieu me diren gold, diren silver. Ke pil wia nein nanmwarkio nah serepein, nah seri. Ke sohte pahn men pedoisang nan tehnpaso. Ke pahn men mihmi mwo, lao ke pil kamaldi. Ahpw Moses, pwehki pwoson me kahrehiong Moses, e sohte kilikilangte dahme mihmi nan tehnpaso ahpw e kilang beyond. Eri peikiong mahsen en Koht. Okay? Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me e pilada, okay, en iang sapwellimen Koht aramas akan lokolok sang perenki dihp en ansou mwotomwot. E pilada, mwein kaledi, e kin nda, e pilada, e wadki pwoson e wia pilipil ieu. Idawehn Sises e wia pilipil ieu ong komwi oh ngehi. Okay? Kitail kak pilada, uhdahn we get free will. Kitail kak pilada soahng koaros. Ahpw I ndahwei, pilipil uhdahn kesempwal. Okay? Uhdahn kesempwal mwohn silangin Koht. Eri pwoson, uhdahn I men wadohng kitail me, ma sohte pwoson, ke pahn sohte kak kilang dahme kohkohdo mwowe. Ke pahn sohte kak, mie ahmw, ke pahn sohte kak, ke pahn kilang, ma sohte ahmw pwoson, dahme ke loiloisang met, ke pahn medemedewe, okay, ihte met. Ihte met, I men wadohng kitail karasepe ieu, ma mie seri men me mi nan imwo. Okay? Ke apwapwalihda seri men. E sohte katepehiong uhk, de e sohte wiahda mehkot, ma serio pahn kaisihsol uhk ale pahn pak tohto, mess you up, de e pahn kapwunode uhk soangen soangen, pwehki ke sohte kilikilangte ansouo. Ahmw kilikilang serio, ke kilikilangki sounpar kei pahn kohdo. Me serio sohte kak laudla, kak wia seri men me idipek, pweida, you know, kehlail. Ih mwomwen atail, ih mwomwen Kauno ah kilang kitail, eri I men ndaiong kitail me pwoson me pahn kak kihong uhk mahn ken kilangla palio sang dahme ke mi loale met, oh dahme ke sohsoipai. Okay? Eri, Ih mour Moses mwo nan Ipru 11, irelaud 11, iretikitik 20. Okay. I pil men doulahte pil share ong kitail story pahn ohl emen. Story et, e wia story pahn, uhdahn e kin kakehlaka ie ansou koaros me I kin kohkohseli. Pwe e pil kapwuredohng ie, e kin kakehlakahda ei pwoson. Se pahn kolahng nan pwuken Keriaun King, irelaud 6. Okay. Story pahn soukohp Elisa. Okay. Soukohp Elisa. Mwurin Elijah samwalahro. Soukohp Elisa, ehu rahno nan Keriaun King, irelaud 6, se pahn tepsang nan iretikitik 11. Okay. So, se pahn kohdahla nan iretikitik 8. Ehu ansou, nindoken nanmwarki en Siria, e wie mamahwinohng mehn Israel ko, okay, I pahn ekis oaralapihdi. Nanmwarki et, e kin wiahda ah lidip en kin poarokedi mehn Israel ko. Ansou me kin kaunopada me, a soukohp Elisa kin ndahng nanmwarki en Israel me nanmwarki en Siria ko pil pilahne wasa, mehn Israel ko en kedehpa kohla mwo. Eri irail sohte kin kohla mwo. Eri ansou koaros me nanmwarki en Siria kin pilahnehda en poarokedi mehn Israel, soukohp Elisa kin ndahng mehn Israel ko mwohn awiawi. Eri, kohkohla lel ansouo, nanmwarki en seisuwedda, nda me, okay, mie nanpwungarail me kin kohla ndahng mehn Israel ko dahme ah pilahn. Eri likwerih irail pahn nan iretikitik 11. E kupwur toutoula, nanmwarki en Siria, kupwur toutoula. Ahpw kapokonepene sapwellime lapalap ako oh mahsanihong irail, Ihs rehmwail me kin kadilla rehn nanmwarki en Israel oh atail pilahn kan? A emen sapwellimen nanmwarkio papatohwan, Maing nanmwarki, kaidehkin emen kiht me kin wia met, ahpw soukohp Elisa me kin patohwanohng mehn Israel ko. Soukohp menet, e mahsanih, e kak mahsen soahng koaros me komw kin ketin mahsanih nan sapwellimomwi peren seimwok. Okay, okay. I pahn koasoia me mengei. Eri emen soun kaunen sounpei ko ahpw ndahng nanmwarkio me, Soh, kaidehkin irail me kin ndahng mehn Israel ko. Ahpw mie soukohp men mihmi rehn mehn Israel ko, mware Elisa. Eri ih soukohp et me kin ndaiong mehn Israel ko. Eri, kansensuwedihda nanmwarkio. Nanmwarkio ahpw ndahng reh, Na, kumwail kohwei rapahki wasa e kin mihmi ie, pwe I pahn kadarewei aramas en saliedi. Ih eri kadarala wasao pwihn en sounpei kehlail kei, pwe re diar wasa sounpei Elisa mihmi ie. Irail pwurdi irail ndahng nanmwarkio, eri nanmwarkio kadarerailla wasao. Okay. Eri ehu menseng, iretikitik 15, se mihmi nan Keriaun King, irelaud 6, iretikitik 15. Nein Elisa laduo ahpw pirida ni mensengo, oh kohieng nan ihmwo, ahpw kilangada karis en sounpei kei me dake oahs, oh re pil kapelpenehr ni ihmwo. E ahpw werlahng Elisa patohwan, Maing, kita pahn mehla. Dahme kita pahn wia? Uhdahn I kesempwalki story pahn ladu menet pwe ladu wet mwo nan ansouo. Ansouo pwourda, e kohla, uhdahn e kin katamanehng kitail ansou, ekei pak ansou me, e katamanehng ie ekei pak ansou me I kin loisang kahpwal, de I kin loisang mehkot, I kin nda, duwehte, That's the end. E mwahuer, kitail lelehr ni imwi. You know, dahme I pahn uhd wia, you know. Kitail uhd kilikilang dahme situation me kitail mihmi loale, de, yeah, kitail maskunongala dahme atail Kauno kak wia. Eri I men kitail en mihmihte nan atail topic en pwohnget. Pwoson me wia pwaramwasong ni palingehn. Okay? Eri, Ladua ahpw ndalahng. Ahpw pwaralahng Elisa, Maing, kita pahn mehla. Kapinga Koht. Dahme kita pahn wia? Ekei pak. Dahme ke pahn wia? Okay. Elisa ahpw sapeng patohwan. E ndalahng Elisa, nah Ladua tangodo reh, eri ahpw ndalahng. Elisa ahpw ndalahng. Okay, wadki Ladua tangodo, e nda, Maing, kita pahn mehla, pwehki diren sounpei mi likin ihmwo. Re kapelkitaildier, dahme kita pahn wia, ngehi te kowe. Okay, ngehi te oh kowe. Dahme kita pahn wia? Elisa ahpw sapeng patohwan, Ke dehr masak, pwe iangata kan tohtohsang irail. E ahpw wia kapakap pwoatet, Maing Kaun, komw ketin kapehdpeseng mese pwe en kilang. Powerful. Maing Kaun, komw ketin kapehdpeseng pwar meserail kat me kilkilang kat, pwe ren kak iang pil kilang ni palingehn. In the name of Jesus Christ. Okay? Eri, ansou me pwar mesen Laduo pehdpeseng, ih eri kilangada duwen nahna kan ar direkihla oahs oh waren nansapw kisiniei me kapelpene Elisa. Kapinga Koht. Uhdahn wasaht e kin wia ire ieu me uhdahn kin kakehlaka ie. Pwe ni ansou me Laduo kohdo ndahng Elisa me, oh irail akan me ahpw tohndoadoahk, kitail mihmi nan Keriaun King, irelaud 6, iretikitik 15, 16 met. Ansou me Elisa, oh Laduo kohdo ndahng Elisa me pahn mehla. Sohte mehwet re kak wia. A Elisa ahpw sapeng, ih nda, En ke dehr masak. Okay? Pwe iangatail kan me tohtohsang irail. Kilang, kapinga Koht. Pwehki komwi oh ngehi ekei pak kitail sohte kin kilangki mesatail ihs me ieiang kitail. Okay? Kauno mahsanihong kitail me e pahn ieiang kitail. Kohkohlahte lel ni Kaun Sises Krais. A ih Kaunet me kaun lahng, sampah, oh audepe koaros. Eri, sohte lipilipil dahme komw kin lellel, de situation, de kahrepe kan me komw tengkilahr, a sohte lipilipil soahng da me ke kilkilangki mesomw met, me karompwalahr omw mour en souleng. Ahpw men ndawei me, ma mie ahmw pwoson, ke pahn kilangla palio kahpwal en, ke pahn wehwehki me Kauno kaunopada sounpei, tohnleng, kapel komwiher. A sohte kapel komwihte, ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih me ni nahna kan wadki palio kahpwalo, e kapelpene kahpwalo iangahki kowe. Situation me ke mihmi loale, Kauno kapelkipenehr karisin sounpei, pwe re sohte pahn kalowehdi, ahpw komw pahn kalowehdi irail. Okay? Kauno men me kitail papah, e wia Koht emen me inenen lap mehlel. Eri, kapinga Koht, pwe komw anahne pwoson, pwe ken kak kilang ni palingehn dahme Kauno kaunopadahng komwi, oh dahme Kauno kaunopadahng ngehi. Okay? Ma sohte ahmw pwoson, ke pahn duwehte Piter. Ma ansou me e kilanglahng Sises, I likwerih, ma komwi, a komw mahsen, pwe I pahn kohwei. Sises dene, kohdo. Ansou Piter sokedio, e kilkilenglahng Sises. Thank you, Holy Spirit. Eri ansou me e kohla, Piter tepda kilang de rong dahme kapkapel. Ahpw e solahr kilenglahng Sises. E solahr kilenglahng ah pwoson. E solahr kilenglahng ni palio sang uleng ko de wave ko de dahme, you know, dahme kapelpenahr. Okay? Ih me uhd wia pwunodkidahr dahme loiloisang. Masakadahr, masepwehngkidahr. Pwehki e sohte kilangki mese. Kilang, ma mie omw pwoson, ke pahn mie mesomw ni palingehn. Ke pahn kak kilang palingehn. Ei, kapinga Koht, pwehki komw anahne pwoson, komwi en kak alu de iang Sises Krais. Ma sohte pwoson, a komw sohte pil pahn werei nan mour wet. Eh? Kapinga Koht. Pwe ih ire met me I men wadohng kitail nan Keriaun King 6, iretikitik 8 kohdi lel 16. Me uhdahn kesempwal. Ansou me laduo ndahng Elisa me, okay, sounpei ko kapelrapene, a Elisa nda, ke dehr masak, pwehki irail me iang kitail dirsang irail. Okay? I men komwi en mwahngih me diren mehkot ke sohte kin kilangki mesomw. Dir douluhl. Diren mehkot ke sohte. Sinieng ehu. Okay? Pil ma I pahn kihda pehio sang rehi lel wasa, ke sohte kak kilang dahme nanpwungen pehio oh meseio. Soahng koaros me ke sohte kilangki mesomw, mie ngehn mihmi wasao. Okay? Eri I kesempwalkihong Kauno pwehki e mahsanih me ieiang kitail, e sohte pahn likidmeliei kitail, e pahn kahluwa kitail lou lel ni imwi. Eri, komw anahne pwoson pwe komwi en kak iang seiloak wet. Okay? Ih pwoson me pahn kahrehiong omw kak kilangla kilang me dahme ke loiloisang met, uhdahn ke pahn powehdi, uhdahn ke pahn lel palio. Okay? Pahn last kihong kitail ehu ire. Mwohn ei pahn doula. Pwe I kin iang kesempwalki mahsen en Koht en sansal. Kaidehn en reirei de mwotomwot de da, ahpw en sansal, okay? Eri I men ehukihong kitail nan Keriaun Korint irelaud 4, iretikitik 17, me mahsanih, pwe kisin apwal tikitik wet me kitail kin lokolongki pahn kahrehiong kiht lingan soutik oh lapalap ehu me siksang mehlel apwal kan en sampah. Kitail pahn, si komwi oh ngehi, kitail pahn loisang apwal. Kitail pahn loisang kahpwal pohn sampah wet. Pwehda? Pwehki mahsen en Koht uhdahn anahne en sosohng rehtail. Okay, mahsen en Koht me kahrehda mie kin kasongosong kin kohdo, pwehki e kin song, e kin song, okay? Sises mahsanih ma ke pahn kesihnen pohn mahsen en Koht, iei ahmw pwoson ni mahsen en Koht, sinieng pahn kohdo, ulok pahn kohdo, ahpw sarawi sohte mahsanih me e pahn kohdo ih sarekuk, de e pahn kohdo ih kohla, e pahn kohdo ih beat you, e pahn kohdo ih peki uhk, ih peki uhk, kahpwal pahn kohdo suk ni imwin, e pahn kumwurseli. Ahpw ma ke kesihnen pohn mahsen en Koht oh ahneki pwoson, ih pwoson me ke pahn kak kilangla palio kahpwalo. Ih pwoson me kihwei mesomw ni palingehn, me ke kak kilang me, okay, e pahn kohdohte pwur. Kahpwal me kitail loiloisang kat, e pahn produce, de e pahn, you know, e pahn kahrehiong lingan soutik lapalap ehu. Lingan soutik ahpw lapalap pahn kohdo mwurin kasongosong wet. Okay? Okay? Pwe kiht, iretikitik 18, pwe kiht se sohte kin nsenohki mehkan me sansal ong kitail, de mehkan me kitail kin kilangki mesatail. Pohl me mahmahsen wasaht, no, sohte kin nsenohki mehkan me sansal ong kitail. Pwe mehkan me sohte sansal, pwe mehkan me kitail kin kilangki mesatail, iei me kin mie ansou ekis, okay? Dahme sansal mwohtail, de soang kahpwal dahme ke loiloisang, de soangen sohte lipilipil, me ke ndahwei me ekis ansou, a komw pil pahn pedoisang ie. A sohte pahn werei, duwehte ma keteu rahnwet, okay? Ma pahn keteu rahnwet, uhdahn e pahn ketipin lakapw. Ke sohte kak nda, oh, okay, keteu, keteu, keteu. A ma pil pahn keteu nan wihk ehu pwon, pil wihk mwurin, mwurin wihk mwurin mwohkin, uhdahn e pahn mie ketipin. Okay, eri, Eri Pohl me mahsanih nan iretikitik 18 dene, pwe kiht sohte kin nsenohki mehkan me sansal ong kitail, pwe mehkan me sohte sansal me re nsenohki. Pwe mehkan me kitail kin kilangki masatail, iei me kin mie ansoute ekis. A mehkan me kitail sohte kin kilangki masatail, iei me soutik. Kapinga Koht. Soahng kan me ke kilangki masamw, I men kawehwehiong komwi, riei pwutak de riei serepein, e sohte pahn werei. E pahn mihmihte ekiste ansou. Ahpw mehkan me ke sohte kilangki masamw, iei me pahn soutik. I men kawehwehiong kitail me sohte aramas emen pahn mehla kohkohlahte. Omw ancestors de kadaudok pwon me melahr ni paliwar, komw pahn pil ehu kilang irail ni palingehn ansou ke pahn kohkohla sang tehnpas wet. Okay, sohte mehmen me mehla sohrala kohkohlahte, amen. So, ke pahn pil pedoisang nan paliwaromw, ih ahmw pahn kilang me, okay, mour me mi palio, iei ih mour me kitail mi paliet kilkilenglahng. Okay, dahme kitail koadoahkihda met, ih me kitail pahn dolung palio. Eri kapinga Koht, kitail anahne pwoson, pwe kitail en kak kilangki masatail dahme kitail sohte kilangki pwaren mas riau wet. Okay? Eri, ih kesempwalpen ahneki pwoson mwo kin. Okay? Dahme ke leloisang met, e wia temporary things. Kisin ansou kis. A dahme ke kilangla kilang. Kapinga Koht. Pwe Elisa kawehwehiong kitail nan keriaun King, ire me I ndahng kitail en kapwano, de kawehwe en kapwano, nan keriaun King irelaud 6, iretikitik 16, me mahsanihong kitail me irail kan me iang kitail tohtohsang irail akan mehn pohn sampah. Kapinga Koht. Okay? I men kawehwehiong komwi me ansou ke kohkoh seli ke sohte kelehpw. Ahneki pwoson pwe ken kak kilang palingehn. Ma ke ahneki pwoson ke pahn kilang aramas, de tohnleng kan, de Sises Krais, omw Kauno, omw Sounkomour, me kin pangpangin uhk ansou koaros ken kapakap, me kin pangpangin uhk ansou koaros ken kin wad Pwuhk Sarawi. Iei ih me ke pahn kak kilangki mesomw, ma ke ahneki pwoson. Sohte pwoson, ih me Sises mahsanih. Kilang, ma mie ahmw pwoson, ke pahn koasoiong kahpwalo me mihmi mwohmw, ke pahn koasoiong ete, a pahn kohkohla. E sohte nda ke pahn koasoiong, ko kilang kahpwalo a lialukohla. So, ansou me ke koasoiong, ansowohte e sohla, e kohkohla. Okay? Oh ahmw pwoson pil sohte anahne en laud. Okay? Kapinga Koht. E nda ma ahmw pwoson pil tikitik, wahte pil kisin waren rais ieu, ke pahn kak kilang palingehn. Kapinga Koht. Okay? Ke pahn sohte kak kilang palingehn ma sohte ahmw pwoson. Ih kesempwalpen ahneki pwoson. Kapinga Koht. Hallelujah. As I was speaking, ahi koasokoasoiaiong kumwail, I kak kehn me Kauno iang mehmen nan pere wet. Okay? Eri kapinga Koht. I men ndawei ma ahmw situation me ke face met. Okay? E sohte pil anahne situation en kahpwal. Pil e kak, ma ke medemedewe me ihte men, de ihte, you know, ih wasa kelelehr men, a mour lelehn imwi. So, I men ndawei me there's still more to come. There's still more. Ke anahne ahneki pwoson pwe ken kak kilangla palio sang dahme ke tengla lehn. Okay? Iei pwoson me Kauno kilkilang. E sohte ripwoat rongasang pastor ieu, pastor men, e nda, emen lahpo kin peki rehn Kauno dene, I men wiahla toahkte, I men wiahla toahkte. Eri I kin nannantihong en wiahla toahkte. Kohkohla lel ekis ansowo, I uhd kohdo I kapakap ong Kauno dene, kilang ie met, I saik wiahla toahkte. Kapinga Koht. Pwe dahme ohlo koasoia dene, Kauno sohte men dahme ke mihmi loale met. E men kilang ma ke kakete wia toahkte nan ahmw mohngiong. Ma ke toahkte, you know, ma doctor in your mind, de picture mihmihte rehmw, de solahr. Kilelo mihmihte, kilel en ken lella palio, de kilelo solahr. Pwe ansou ieu me kilel en pwosono pahn sohla, a ih ansowo me e pahn top fall apart. Sohte pil dahme ke kilkilenglahng mwo. Okay? I men ke koledihte, koledi, kamehlele, oh kolokol. Okay? Pwe Abraham, oh, thank you, Jesus. Abraham nan pwuken Rom irelaud 4 me kawehwehiong kitail me Abraham, e sohte pil mwekidda ni ah pwoson. Okay? E mahlahr, e solahr kak wiahda seri. Pil lel Sara. Pil solahr kak wiahda seri. Dahme Abraham wia? Abraham, soangen pil solahr kak wiahda seri, e mahlahr, pil Sara solahr kak, ih me wia, e ahneki pwoson. E sohte douluhl mwekidda. E sohte pil salohkihda, oh, ama I sohte kak uhdahn, pwe uhdahn I solahr kak pil me. So, Abraham uhdahn kolokolte mahsen en Koht oh kamehlele me eri iei e naitikihda seri. Kapinga Koht, kitail wia kadaudok sang rehn Abraham. Iei pahpahn me pwoson akan. Okay? Kaidehn pahpahn pwihn en koul kan. Kaidehn pahpahn pwihn en wie nih. Ahpw pahpahn me pwoson akan. Eri, komwi oh ngehi kitail anahne pwoson pwe kitail en iang pahpahki Abraham. Ahpw more importantly, kitail en kak kilang palingehn. Ma sohte omw pwoson, dahme Kauno kaunopohng uhk, ke pahn sohte alehdi. Ma mie omw pwoson, ke pahn alehdi dahme Kauno kaunopohng uhk. Ke anahne pwoson pwe ken kak idawehn Sises Krais. Okay? Komw anahne. Pwoson uhdahn kesempwal. Okay, kapinga Koht. Eri, I kamehlele me ekei riei kan pil apwtehn doudouda. Ahpw I men pekihda me iei uwen me Ngehn en Koht kasalehiong ie I en share ong kitail pwohnget. Pwe ma I pil pahn doudoulahte, ahi kak pein ahdohng ahi, eri ngehi pil kasapwungehla. Okay? Eri, I men uhdihte wasaht. Kapinga Koht. Okay. Kupwur mahk. Na. Kitail pahn ahte oh kairala atail kaudok en soutik wet. Ei, I men pekihda ma komwi emen me men idawehn Sises Krais, I men kawehwehiong komwi me komw anahne pwoson. Ei, Kauno padokedier loalomw, mie pwoson me kihwei sangete ni omw neitikdio. Uhdahn mie kamehlel rehmw, okay? Pwe kilang, ni omw kohla sukuhl ke kamehlele, okay, I pahn laudla, I pahn me, I pahn laudla, I pahn me, I pahn, pwehki mie kisin, you know, mie, there is everyone mie atail faith in us. Atail kamehlele. Ahpw I men pekihda komwi en use kamehlelen me Kauno ketikihong uhk, kapwurehiong ih pwehn lingankihla. Me Sises mahsanih, dahme nein Sisar kapwurelahng, a dahme nein Kauno kapwurelahng. Okay? Eri sapwellimen Kauno en lingalingkihla sapwellime mahsen soutik wet. Eri komw anahne pwoson pwe komwi en kak kilang palingehn. Okay? Kapinga Koht. Kitail pahn kapakap. Oh I men wiahn Elisha kapakap. Okay? Maing Kaun, komw menlau ritingada pweren mesen irail akan me anahne pwoson. Ni mwaren Sises Krais, re alehdi pwohnget pwe re kamehlele. Hallelujah. Ih komwihte me lingankihla sapwellimomwi mahsen. Ih komwi me doadoahngkin ie pwehn mahsenohng sapwellimomwi aramas akan. Soahng koaros me wiawi, komwi me lingankihla. Maing Koht, ahi Kaun en ahi Sounkomour, Sises Krais, I kapwurewohng komwihte lingan wahu, soahng koaros, maing Koht. Sohte mehkot me, ahpw komwi kelehpw. Kalaudehla at pwoson. Pwe komw mahsanih me at pwoson e kak pil tikitik, wet kisin weren rais. Ahpw e pahn kamwakid dohl kan. E pahn kamwakid kahpwal akan. E pahn kamwakid soahng koaros me se mihmi loale. Ma se ahneki pwoson oh kamehlele. Ni mwaren Sises Krais I kihong komwi ahi kasapahl kalahngan. Lingan wahu, powehdi en pwurohng komwihte. Hallelujah, Jesus. Amen. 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 Kalahngan ong kumwail. Oh Kauno en kapaiada sapwellime mahsen. Komw anahne pwoson pwe komwi en kak ong komwiher oh ngehi. Okay? Kapinga Koht oh pwomwahu kumwail. God bless.